မင်္ဂလာပါကျွန်တော် Grade 6 English တွင်တက်ခဲ့ Unit 12 Lesson 3ကိုကြည့်အောင် The title of Lesson 3 is What shape is it? အဲ့ဒါကဘာပုံသဏ္ဍာန်လဲပေါ့ဒီအကြောင်းလေးကိုကြည့်ကြမယ်နော်ဒီသင်ခန်းစာမှာတင်ရမယ့်အကြောင်းအရာတွေကတော့ Adjectives describing shapes ပုံသဏ္ဍာန်တွေကိုဖော်ပြတဲ့နာမဝိသေသနတွေဒါတွေကိုလည်းကြည့်ရမယ်နောက်တစ်ခုက The use of imperatives with sequence words အစဉ်ကိုပြတဲ့စကားလုံးတွေနဲ့နော်အဲ့ဒီစီခန်းပြတဲ့စကားလုံးတွေကိုအသုံးပြုခြင်းပေါ့အဲ့ဒီအကြောင်းအရာတွေကိုကြည့်ကြရအောင်ပရမောဇွန် vocabulary ဒါလေးရစကြည့်မယ်သူကပြောထားတာကတော့ What is the difference between a plane shape and a solid shape? A plane shape ဆိုတာကပြင်ညီပုံကိုပြောတာပါ A solid shape ဆိုတာကဒုပုံပေါ့အဲ့တော့ပြင်ညီပုံနဲ့ဒုပုံကြားတွေကအကွာခြားချက်ကဘာလဲအဲ့တော့ပြင်ညီပုံဆိုတာဘာလဲဒုပုံဆိုတာဘာလဲဒါလေးအရင်ပြောရမှာပေါ့ A closed two-dimensional 2D width and length or a flat object is called a plane shape. Plane shapes include squares, circles, and triangles. A closed ဆိုတာပိတ်ထားတဲ့ two-dimensional နှစ်ဖက်မြင်ပုံစံပေါ့နော်အတူကောဆိုတော့ 2D ပုံပေါ့ width and length ဒီအနံ့ဒီအလျားတွေဒါပါတဲ့ဥစ္စာအဲ့လိုမျိုးဖြစ်ရင်ဖြစ်မဖြစ်တော့ or flat object ပြားတဲ့အရာဝတ္ထုပေါ့ဒါမျိုး is called a plane shape ပြင်ညီပုံလို့ခေါ်ပါတယ် plane shapes include squares circles and triangles include ရကပါဝင်တယ်လို့ထည့်ပေးရအဲ့ပြင်ညီပုံတွေထဲမှာပါဝင်တယ်ပေါ့ဘာတွေပါဝင်တယ်လဲဆိုတော့ squares စတူရန်နေ circles စဝိုင်းနေ and triangles trigonometry ဒါတွေပါဝင်ပါတယ်အဲ့တော့ဥပမာလေးကြည့်အောင်A square has four sides and four corners. အစတူရန်မှာအနာလီနာနဲ့တောင်လီတောင်ပါဝင်ပါတယ်။ဒါဆိုရင်သူက plane shape ပြင်ညီပုံပေါ့။ဟုတ်ပြီ plane shape ဆိုတာသိရင် solid shape ဆိုတာလည်းသိဖို့လိုပါပြီ။ဘယ်လိုဥစ္စာကို solid shape လို့ခေါ်လဲ? A solid shape is a three-dimensional 3D width, length and height object. Solid shapes include cubes, spheres and cylinders.A solid shape ဆိုတာဒီပုံဆိုတာကတော့ is a three dimensional သုံးဖက်မြင်ပေါ့နော်ဟိုအတူကပြောမယ်ဆိုတော့ 3D ပေါ့ width အနံ length အလျား and height အမြင်ပေါ့ဒီသုံးဖက်ပါတဲ့ဥစ္စာကဒါ three dimensional 3D လို့ခေါ်တာပါအဲ့လိုမျိုးရှိတဲ့ object တွေဒါအရာဝတ္ထုဖြစ်ပါတယ် solid shapes include cubes spheres and cylinders အဲ့ဒီဒုပုံတွေထဲမှာဘာပါလဲဆိုတော့ cubes တွေကုဘပုံတွေနောက်တစ်ခုက sphere ဆိုတဲ့စက်လုံးပုံတွေနောက်တစ်ခု and cylinders နောက်ပြီးတော့ဒူလုံးရှိပုံတွေပေါ့ cylinder ပုံတွေဒါတွေပါဝင်ပါတယ် for example a cube has six square sides and eight corners ကုဘပုံမှာ၄ဒေါင်ကျတဲ့အနား၆နားနဲ့ပြီးတော့ဒေါင်၆ဒေါင်ပါဝင်ပါတယ်အားနှားရှင်းကြည့်လိုက်လေဒါ square ဆိုရင်တော့ two dimensional ပုံစံမှာ width နဲ့ length နဲ့ပါတယ် 2D ပုံပေါ့နော်အဲ့မှာ cube ကျတော့သူက three dimensional ပါဘာတွေပါလဲဆိုတော့ width or length or height တော့ဒါတွေအကုန်လုံးပါတယ်ပေါ့အဲ့ဒါဆိုတော့ဒါ three dimensional ပုံဖြစ်တယ် 3D ပုံဖြစ်ပါတယ် please compare the two pictures ပုံနှစ်ပုံရှင်းကြည့်လိုက်နော်အဲ့တော့ plane shape ဆိုတာဘာလဲ solid shape ဆိုတာဘာလဲဒါသိနိုင်ပြီပြီးတော့ exercise 1လေးကိုကြည့်ကြည့်အောင် put the following shapes in the correct column အောက်ပါပုံသဏ္ဍာန်တွေကိုနော်မှန်ကန်တဲ့စာတိုင်းမှာထားပါတဲ့ column မှာထားပါအဲ့တော့ပြီးထားတဲ့ဥစ္စာတွေကဘာတွေရှိတယ်လဲဆိုတော့ circle, cube, triangle, spheres, rectangle, cone, square, pentagon, cylinder, rectangular prism. Okay. ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီပုံသဏ္ဍာန်တွေပေါ့ဒီ shapes တွေက plane shapes တွေလား2D ပုံစံလားပြင်ညီပုံလားဒါမှမဟုတ် 3D ဖြစ်တဲ့ solid shapes တွေလားဒုပုံနေလားဒါလေးကြည့်ကြည့်ရအောင်အဲ့တော့ plane shape ထဲမှာပါတဲ့ဥစ္စာစံပါရှိမလဲ circle ရှိဒါဆိုတော့ circle က plane shape ထဲမှာထည့်ဟုတ်ပြီ solid shape ထဲမှာပါတဲ့ဥစ္စာတွေနမူနာတစ်ခုပြထားတယ် sphere sphere ဆိုတာကျတော့စလုံးပုံကျတော့ဒါ solid shape ထဲမှာပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဥစ္စာလေးလည်းစဉ်းစားကြည့်အောင်ဥပမာ for example cube ဆိုရင်ဘယ်ထဲမှာထည့်မလဲ triangle plane shape လား solid shape လား sphere ဒါတော့ပြောခဲ့ပြီဒါ rectangle ဒါကြတော့ plane shape လား solid shape လားစဉ်းစားမယ်နော်ပုံလေးမျိုးလုံးနဲ့မှမြင်အောင်ကြည့်လိုက်နောက်တစ်ခုက cone
square, pentagon, cylinder, rectangular prism. ဒါဒီဥစ္စာလေးတွေပေါ့နော်။အဲ့ဒါလေးတွေကြည့်ကြည့်အောင်။ Okay. ကိုကိုဖြည့်ပြီးတော့ဖြည့်လေးတိုက်ကြည့်အောင်။ Plane shift မှာပါပါလဲဆိုရင် circle ပါတယ်ဆိုဝိုင်း Okay. နောက်တစ်ခါ square. စတူရန်ပုံလဲတာ။ Plane shift မှာပါမှာပေါ့။ Triangle. Trigonal. ဒါလည်းပဲ Plane shift မှာပါတယ်။ Rectangle.ဒါမှစတူဂန်ပုံပေါ့ plane shift မှာပါမယ် pentagon ဒါဒီ pentagon လေးပဲဟိုပြင်စကံလေးပဲ plane shift မှာပါမယ်အဲ့တော့ solid shape မှာပါမလဲကြည့်တဲ့အခါမှာ sphere ဒါတော့ပြထားပြီးသားပေါ့နောက်တစ်ခါ cube ကုဘပုံတို့နောက်တစ်ခါ cylinder cylinder ပုံဒူးလုံးရှိပုံနောက်တစ်ခါ rectangular prism ဒါတမကောမှာမပေါ့နော် rectangular prism အဲ့တော့အဲ့ rectangular prism နေနောက်တစ်ခါ coneဒီအဲ့ဒါကြီးအကုန်လုံးက solid shape ထဲမှာပါပါတယ်ဟုတ်နော် okay grammar လေးကြည့်ကြည့်အောင် adjective describing shapes ပုံသဏ္ဌာန်မျိုးကိုဖော်ပြတဲ့နာမဝိသေသနတွေပေါ့အဲ့တော့ adjectives can be used to describe the shapes of objects as follow adjectives can be used to နာမဝိသေသနတွေကိုသုံးနိုင်ပါတယ်ဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့ to describe the shapes of objectsအရာဝတ္ထုတွေရဲ့ပုံသဏ္ဌာန်တွေကိုဖော်ပြဖို့ as follows ဆိုတော့အောက်ပါအတိုင်းပေါ့နော်အဲ့တော့နာမဝိသေသနတွေကိုအရာဝတ္ထုတွေရဲ့ပုံသဏ္ဌာန်ကိုဖော်ပြဖို့အတွက်အောက်ပါအတိုင်းသုံးနိုင်ပါတယ်ဘယ်လိုသုံးမလဲဥပမာလေးကြည့်ကြည့်အောင် the roof is rectangular in shape အမိုးကတောင်းမန်စတူဂန်ပုံနဲ့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာ rectangular ကသူ့ရဲ့ပုံမှန်တဏ္ဍာန်ကိုပြတဲ့ဥစ္စာပေါ့နော်ဒါကြောင့်မ rectangular နောက်တစ်ခါ the city is circular in shapeCD ကစောင်းပုံစံဖြစ်ပါတယ် circular ပုံစံဖြစ်ပါတယ် okay ဒါဆိုရင်အရာဝတ္ထုတွေကိုဖော်ပြတဲ့အခါမှာအဲ့လိုမျိုးသုံးနိုင်တယ် more for example rectangular in shape circular in shape ဒီပုံစံမျိုးလေးနဲ့သုံးနိုင်တယ်ကိုဖော်ပြခြင်းတဲ့ဥပမာအရှိမထဲပေါ့ဥပမာအမိုးကြောင့်ပြောမယ်ဆိုရင် the roof is rectangular in shape CD ကြောင့်ပြောခြင်းတဲ့ဆိုရင် the city is circular in shape ဒီပုံစံမျိုးလေးနဲ့အရာဝတ္ထုတွေကိုဖော်ပြနိုင်ပါBelow is a list of nouns and their adjectives used to describe shapes. ဒီအပါရောကတော့နော်ဒီပုံသဏ္ဌာန်တွေကိုဖော်ပြဖို့အတွက်သုံးနေနာမည်နဲ့သူတို့ရဲ့နာမဝိသေသနတွေပေါ့ adjectives တွေပဲဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ noun adjective တာလေးကြည့်နေမယ်။ circle ဆိုရင်တော့ဒါဆိုရင် circular adjective ကနော်ဆိုရင်ပုံစံရှိတော့ပေါ့။ Okay now the next one triangle triangular.ဒါ trigon ပုံပေါ့ cube cubic rectangle rectangular အဲ့တော့ဖြည့်ရတဲ့အတိုင်းကြောင့်ဒါအရှိမ rect မှာမြန် rectangle ဒါကြောင့် tang မှာမြင်ပြီးပြောတယ် rectangular cone conical cylinder cylindrical ဒီမှာကျတော့စစ်မှာမြင်တယ် cylinder သူကျတော့လင်းမှာမြင်တယ်ဖြည့်ပြီးတော့ပြောပြရဲ cylindrical နောက်ထပ် the next one pentagon နောက်တစ်ခုက pentagonal အဲ့တော့သူကြတော့ tail မှာနည်းနည်းလေးဖြည့်ပြီးပြောရဲ pentagonal sphere spherical နောက်ထပ် oval ဒါတူတူပဲ square diamond shape ဒါစင်ကွက်ပုံစံပေါ့ heart shaped star shaped leaf shaped တတိယပုံစံပေါ့ bell shaped ခေါင်းလောင်းပုံပြောပါ arrow shaped ဒါဆိုရင် noun နဲ့ adjective တွေကိုသိနိုင်ပြီအဲ့တော့အတူတူပြန်ပြောကြအောင် circular triangular cube cubic rectangular, cone, conical, cylinder, cylindrical, pentagonal, sphere, spherical, oval, square, diamond shaped, heart shaped, star shaped, leaf shaped,bell shaped arrow shaped ဒီလိုမျိုးလေးပြောရအောင်နော် okay ဒါလေးတည်ပြီးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့
exercise လေးလုပ်ကြည့်အောင် exercise 1 fill each blank with the correct form of the words given in brackets ဒီ ခွင်းထဲမှာပြီးထားတဲ့စကားလုံးတွေမှန်ကန်တဲ့ပုံစံနဲ့ quotes တစ်ခုချင်းစီကိုဖြည့်ဆွပေးပါတယ် okay the first one is the egg is ဒါပြီးထားတဲ့စကားလုံး oval ပေါ့ in shape အဲ့တော့ဥကဘယ်ဥပုံစံဖြစ်ပါတယ် okay ဒါဆိုရင်ပြီးထားတဲ့ဥစားတော့ noun ပုံစံပြီးပြီးထားမှာပေါ့ adjective what is the adjective form of oval oval adjective ပုံစံပါလေ oval ပဲပေါ့ဒါကြောင့်မလို့ so the answer for number 1 is oval in shape ဒီလိုလေးပဲပြောရအောင် number 2 the foot is rectangle in shape အဒီပုံကတောင်မန်စတူကန်ပုံစံဖြစ်ပါတယ် adjective ပုံစံပြောပြရအောင်နော် rectangle noun ပုံစံဆိုတော့သူ့ရဲ့ adjective ပုံစံ so what is the adjective form of rectangle rectangular so the answer for number 2 is rectangular ဒီလိုဖြစ်မှာအဲ့လိုပဲနောက်တစ်ခု number 3ကိုကြည့်အောင် the roof of the house is triangle in shape အင်းရဲ့အမိုးကတိကံပုံစံဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုမျိုးပြောချင်တာပါ okay triangle or adjective ပြောမှဆိုရင် triangular so the answer for number 3 is triangular number 4 the bitter leaf is heart အဲ့တော့ကိုင်ရပုံဆိုတာကနော်ကိုင်ရပုံကနှလုံးပုံစံဖြစ်ပါတယ်အဲဲပုံစံဖြစ်ပါတယ် okay ဒါဆိုရင် heart ra noun ဖြစ်နေတယ်သူ့ကြတော့လေဟော heartala တို့ဘာလို့ဒီလိုမျိုးမှမရှိတာနှလုံးပုံစံဆိုရင် heart shape ထုပြောပါတယ် So the answer for number 4 is heart shape. Number 5. The face of this clock is circle in shape. ဒီနာရီရဲ့မျက်နှာပြင်ကနော်စဝိုင်းပုံစံဖြစ်ပါတယ်။ Okay, ထုံးစံတိုင်းမှာ circle လို့ adjective ပြောမှဆိုရင် circular ဖြစ်မယ်. Circular in shape. Number 6. The theater is pentagon in shape. ပုံစံကပြင်စကံပုံစံဖြစ်ပါတယ်. Pentagon ပုံစံဖြစ်ပါတယ်. ဒါဆိုရင်ပတက် pentagonal လို့ပြောပြရမယ် so the answer for number 6 is pentagonal number 7 the temple is bell အဲ့တော့ဒီပထိုးပုံစံကခေါင်းလောင်းပုံစံဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့တော့ bell လို့ဒီလိုပြောလို့တော့မရဘူးခေါင်းလောင်းပုံစံဖြစ်တော့ဆိုရင် bell shape ထုပြောပြရပါတယ်နော်နောက်တစ်ခုက the christmas tree is cone in shape အဲ့တော့ Christmas tree ဆိုတာဒါ Christmas တစ်ပင်ပေါ့နော်မြင်မှုတဲ့ထင်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ Christmas tree က is cone in shape cone ဆိုတာအဲ့ဒီလုံးချွန်ပုံစံပေါ့နော်အဲ့ဒီဥစ္စာမျိုးကိုဒါ cone လို့ပြောတယ်နှလုံးထဲမှာမြင်အောင်ကြည့်တော့ Christmas tree ပုံစံလေးမြင်ကြတာ cone ပုံစံပဲဒါပေမဲ့သူ့ကို adjective ပြောင်းလိုက်တဲ့အခါမှာ conical လို့ဖြစ်သွားမယ်ကရော့ပုံစံဖြစ်သွားမယ်နော်အဲ့တော့ဒီ Christmas tree ရဲ့မြန်မာလိုပြောတဲ့အခါမျိုးကျတော့မြန်မာရဲ့ကိုနားလေးတဲ့ပုံစံနဲ့ပြောတာပေါ့လေကရော့ဆိုရင်သူ့ရဲ့ပုံစံကိုမြင်တယ်မလားစီစီထဲတဲ့ကရော့လေးမောက်ကြည့်ထားလိုက်ဒါအဲ့လိုမျိုးကိုမျိုးလုံးနဲ့မှမြင်တဲ့အခါကျတော့ conical ကရော့ပုံလို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ကရော့ပုံလို့ပြောတဲ့အခါကျအပင်ကကရော့ပုံဖြစ်တယ်လို့ပြောတဲ့အခါကျမြန်မာနားထဲမှာရှုပ်သွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့ conical ဆိုရင် conical လို့ပဲမှတ်ထားပါအဲ့တော့ The Christmas tree is conical in shape သူ့ရဲ့ပုံစံ conical ဖြစ်တယ်ပေါ့ Number 9 The small table is blank အဲ့တော့ဒီစပွဲလေးက blank ပုံစံဖြစ်ပါတယ် diamond ပုံစံဖြစ်တဲ့ဆိုရင် diamond shape ထုပြောပါတယ် okay နောက်တစ်ခုက our art is sphere in shape စလုံးပုံစံဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒီပုံစံလေးဖြစ်ပါတယ် okay ဒါဆိုရင်သူ့ကို adjective ပြောတဲ့အခါမှာ spherical လို့ပြောပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ our art is spherical in shape လို့ပြောရတာပေါ့အဲ့တော့တိပိစံအဖြေလေးပြန်စစ်ကြည့်အောင် let's check the answers 1 over 2 rectangular 3 triangular 4 heart shaped 5 circular 6 pentagonal 7 bell shaped 8 conical 9 diamond shaped 10 spherical ဒါဆိုရမလား Okay နောက်တစ်ပိုင်းကျတော့ imperatives စီခိုင်းချက်ကိုပြတဲ့စကားလုံးတွေဒီအကြောင်းလေးကိုကြည့်ကြည့်အောင်Imperative forms of verbs are generally used to give instructions and directions. Imperative forms of verbs and the ကရိယာတွေရဲ့စီခိုင်းပြတဲ့ပုံစံပေါ့နော်အဲ့ဒီဥစ္စာတွေကို are generally used အများအားဖြင့်သုံးပါတယ်ဘာလို့ဖို့အတွက်လဲ to give instructions and directions အဲ့ညွှန်ကြားချက်တွေလမ်းညွှန်ချက်တွေဒါတွေကိုပြဖို့အတွက်အဲ့ဒီကရိယာတွေရဲ့စီခိုင်းပြပုံစံတွေကိုသုံးပါတယ်
They are usually used to treat sequence words like first, then, next, after that, finally, etc. They are usually used to do three things. Which sequence words? Like first, then, next, after that, now, finally, now, so sorry, sequence words. For example, first, draw a 5-point star on the blackboard. A promotion in it. Chatamboma, Naranje to Seva. Okay, that's an imperative form and imperative form of a verb. Then, draw a circle around the star, touching the 5 points of the star. Then, the enama, draw a circle around the star. Any Jay Pelema, so I need to Seva. So, the touching the 5 points of the star. Next, draw a triangle below the circle with the top of the triangle touching the bottom of the circle. Next, draw a triangle below the circle. So, why with the top of the triangle, trigger a trigger, touching the bottom of the circle. So I out you, T need an Italian never know. Trigger to go, you serve. After that, draw a rectangle inside the triangle, which is angles touching the triangle. After that, draw a rectangle inside the triangle. And a trigger a dreamer, Thomas Trigger Bonnie to go, serve. So they come out with his angles to a downy up, no? A diamond to get a downy, touching the triangle. Eddie Trigan, teeny a bung and nibble, alimuti, so we are. Finally, draw a small hatch in the center of the rectangle. And now, soma, draw a small hatch, a table need to go, you serve, but my soyam lesser in the center of the rectangle. Diamonds to gain a lemma, a table need to go, you serve. Hobby, does an apple and go, let's say you are a camujain, send that usalio first, next, after that, and then finally, suddenly, damuli, pubu to a kainome. Now, sequence words in a pubu kainome, pidekama, do ye the imperative form of a verb in as a piper has a he serve as a draw, not the limuli to kainara she. At all. The following are the steps in replacing a light bulb. Put the sentences in the correct order. The following are the steps in replacing a light bulb. Put the sentences in the correct order. E ma bhraga turn on the light. Miu point ma. Ara milo ne jana sa mi yin point ya ma la. Pe sin pi ba ma ta lai twa nai na bo. Remove the light bulb. Milo ko phyu ba. Okay. Na ko turn off the electricity. Miu pe ba, le se ko pe ba. Pi lo put in the new light bulb. Milo atit ko ta ba. Okay. Da so milo to ko le ma so yin song ba lo ya. Mi yin pe ka ma bo. Turn off the electricity. Baby, come with my paloyamless, eh? Milon Piuamily, remove the light bulb. Okay, Piubia come with a palamus, a little dame. Put in the new light bulb, that dame, Bidomanasoma, Mipi and Ponyman, turn on the light, Dilulipia. And I send a comma C, B, D, E, Dilumulipia mobile. At all. Pilita idea, the promotion sea, turn off the electricity. Hopare, Mipiam, Lesipia. Remove the light bulb. Pure. Put in the new light bulb. A little long double. Turn on the light. Mew. Point. Okay. That's an area assembly. Two I was saying. Two literally kind. Rewrite the sentences using the sequence words such as first, then, next, and finally. First, then, next, and finally. So, legu, tomido. No, any assembly as a glowing tomido. Do you watch a little? Pian yibiba. Step one, master, Kunakapuari, promotion Baluya Malesro, Mipea. At the jump, problem lesson, fudge, with a ghost, piens and hurry, pima para usalipolame, turn off the electricity. Drillipua.
Hobby, baby, the camera, every now look you up. Papimele, then more. Okay, that's a step to my then time, then, be the baloyamale, me baby, madame, me don't, pure up, remove the light bulb. Tali dome. Okay, now cook your me, every now ma, next for. Milong the tamas, no, put on the new light bulb. Kunaga exercise, true ema, pigre, usari, lumiano. Now, finally, turn on the light. First, turn off the electricity. Then, remove the light bulb. Next, put in the new light bulb. Finally, turn on the light. That's why, the shift is the same. First and then next, sorry, no, sequence was in two imperatives to Pluto Yamless or Nalevilu Tamari. Hello, Jesu Tamari.